Тахан 6 миллиард саг вале, 2 миллиард гарга мара вац Даьла цаӀ вераш. ДӀахо мел бараш Даьла цаӀ ца веш ба. Из ховшшехь даьд из Дала параз. ХӀана аьлча, из хьадечарна ялсмале мулк сов яккха. ХӀана аьлча, ялсмале фий, вай дунен чура са хьалъийца, укх дунен чура вай дӀакъаьстача, цхьа ха яккха еза вай къематди хьаотталца барзахе. Из къематди чакх хьаэтта, цул тӀехьа вай суд чакхъяьлча, даим цӀаккха леддоацаш, цӀаккха цамогаш хургдоацаш, цӀаккха делхаргдоацаш, гӀайгӀане хургдоацаш, цӀаккха вай саго сий доадергдоацаш, вай рузкъа саг тӀакховдаргвоацаш, вайна хало, бала цӀаккха хургбоацаш долча дунен чу дӀачудерзаду вай ялсмале, оал цо. ТӀаккха цу чу тайп-тайпара даржаш хургда йоах. Тайп-тайпара мулк хургба йоах. Цу чу дӀачу мел вагӀар дехке варгва шух, аьннад Даьла Элчано. ХӀана варгва? Кхы а дукха къахьийга далар аз, кхы а дукха дика хӀама даь далар аз, аьнна, из шийла дукхагӀа дика хӀама даьчун йоккхий мулкаш бӀаргайча, цун даржаш бӀаргадайча, шийчул цунца дар совгӀа долаш. Даьллахьа, цу дунен чу хӀама дар дӀа ма даьннадий, бала Ӏайшаш хиннар, рузкъа чу ваьхар, наха зулам даьр, наха чулаьттар, деррига из дӀа ма даьннадий, хӀанз даим хургдолаш дола дуне ма дий ер вай хьакхаьчар. Мича Дала сайна маьл лургболаш дола хӀамаш даьхала дезар аз, аьнна, дехке дергда шо, аьннад Даьла Элчано, ялсмале дӀачу мел вагӀар. ХӀана аьлча, тайп-тайпара даржашкахь тайп-тайпара нах гургба цунна, шийла лакха болаш, шийла дукха мулк йолаш. ТӀаккха хӀанз даим укх дарже со латта везаш ва, даим цу дарже из латтаргва. ТӀаккха аз дукха къахьийга далар, со а латтаргвар цу дарже, аьнна, из бахьанца дехке варгва, аьннад, ялсмале дӀачубаха лохагӀа латташ бараш. ХӀана аьлча, ялсмале дӀачубахачарна эггара цар сакъердалургдолаш дола хӀама малагӀа да аьлча, АллахӀ бӀаргагур да, аьннад. Из АллахӀ бӀаргагур цхьаболчарна даим хургда шоана, цхьаболчарна шера цӀа, бетта цӀа, кӀира цӀа, дийнахьа цӀа, иштта ийша хургда шоана. Дунен чухь цар цу Далла мутӀахьа хилар шоашкара гучадаккхарга хьежжа, из Даьла раьза вар гучадаккхарга хьежжа, цунга хьежжа тайп-тайпара хургда шоана. Цунца царна миссел ялсмале вагӀа сага сакъердалуш кхы цхьа хӀама хургдац шоана цу чу, аьннад. Иштта ялсмале баха болаш бола нах пайхамара гарга болаш, пайхамара гаьнагӀа болаш хургба шоана, аьннад, даржашка. ТӀаккха ший пайхамара гаьнагӀа вар дехке варгва, аз къахьийга далар, из дӀа хьанехк, уж дӀа бараш санна цу пайхамара уллув хургвар со, цун йисте хургвар со, аьнна. Цудухьа аьннад из Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам, из маӀан долаш да из ялсмале вагӀар дехке варгва яхаш дар.